Ne olacak kuzenim bu Erdem'in huyları, anlatayım sizlere hep başıma gelenleri. Adam duygusunu aç. Sarılı saçlarını o arkadan örüyü, o benim sevdiceğim, annesi lan duruyu. Boyları ufak ufak olsun ona erdesi, sarılı saçlarının ben olayım tokası. Kafayı bulamadım her akşam içe içe, kızı uşak isteği anası bakarken de. Dedi ulu yerde ya seninle çok özledim, mavili gözlerini ne kadar kör esledim. Dedi ulu yerde ya çık gelsene yanıma, seni çok seviyorum dinle imanıma. La benim güzel yavrum kireyisin kanıma, bir ışığım ile daldım garajda arabama. Çengelköy Aydos yolu, gaz pedali full dolu, sarılsın boğazına habulardan dolu. Kapıyı açar açmaz o boynuma atladı, bizi gören de kede o nasıl miyavladı. Cırlama dedim kede seni yemeyeceğim, şu işimi köreyim ben buradan gideceğim. Girdik evin içine bir sarıla sarıla, çıktık yarılan oradan üstü yanda odaya. Allah'ım nasıl düştüm 10 dakikada buraya, vantuz balığı gibi yapıştım dudağına. O namussuz kedenin ne fena huyları var, devirdi eşyaları dedi burada biri var. O kedenin sesine anacığı uyandı, çıktı merdivenleri kapımıza dayandı. Dedim ona ana niye zorlanıyorsun, olacak sana bir şey morarıyorsun. Sevduğumla odada sarılı duruyoruz, dedim ne kızayısın, biz ders çalışıyoruz, biz ders çalışıyoruz. Her akşam içerim Oktay'a bu içki, seslerinde çıkmayı. Oktay sana ne oldu? Gürgen ağaçları, dalında yaprakları, anca yeri Oktay yüreğim uyar.
Beyhan kaydiye bildi.